Terzo classificato Renato Odorico. Odorico, perché c'era un odore di bruciato che usciva dalla tua macchina, ecco perché lui è Odorico. Secondo classificato Baeta. Baeta, lo smilzo del gruppo, e vince la categoria KKK Mitch. Il Mitch vuol dare un bacetto sul collo a Baeta? No. Categoria New Lady. Bravi, via. Categoria New Lady, Romano Emanuela, terza classificata di